Góðan daginn, kæru vinir, og þá það spurningin hvort það verði Biblían eða Bítlarnir. Ok, Biblían. Þá bara tölum við Biblíuna. Við erum hér auðvitað til þess að spjalla og fjalla hana og svo enn á milli kannski skjótu við inn ykkur öðru. En orðið það sem að hjarta kristins manns stendur til og orðið þarf að heyrast og boðast, og ef að ég og þú gerum það ekki, þá getum við nú ekki vænst þess að vantrúin sé neitt að hampa orðið Guðs, en það gerir vantrúin það ekki, en það í raun og veru hefur ekki leyfi til þess, og hvað ætlaði hann að flytja svo sem? Ef maður veit ekki hausni sporða á því sem við ætlum að fara að ræða að þá er nú betra að sleppa því, eða ekki? Þannig nú með blessaða vantrúna, hún þekkir ekki drottinn, og það ekkert hrósunarefni fyrir okkur sem að þekkjum drottinn, því að hann þekkt okkur að fyrra bragði og gefur okkur með sér allt sem hann á. Hinir fá það ekki, vegna þess að þeir standa enn fyrir utan. En fólki sem að þar hefur sama rétt á að eignast þetta og hver annar. Og hlutverkið mitt að boða, sækja, ég sækja náttúrulega engan, en ég boða og ég tala, segja orð Guðs, tala rétt orð Guðs og gera það vegna þess að ég fróður orð Guðs. Og þú getur líka sagt þetta, og þú getur sagt þetta með réttu, ef að þetta rétt, að þú hafir svolítið koltir yfir orð Guðs til þess að auka skilningin á verkefni þín í raun og veru. Því að verkefni þitt í Kristi miðar við að þú talir út frá því sem að orð Guðs að segja. Það lykill sem að bæði ég og þú þurfum að vita og skilja og fatta, og umfram allt að ganga undir og vita af hverju við erum að ganga undir orði Guðs. Við viljum ekki vera fólkið sem afbakar kenninguna, en við gætum alveg verið þetta fólk, og sem hafa farið þá leið með sjálfan sig að afbaka kenninguna, og það mjög háskaleg að gera vegna þess að afbökunin hún auðvitað heyrist, og menn og konur gætu trúað þessar afbökun og gert afbökunina að sinni kenningu, og til verður eitthvað innan kirkjunar sem að einhver staðar á einhverjum tíma menn klóra sér í höfðunni yfir og skilja, hvaðan kemur þetta? Úr Biblíunni segja menn, og svo fara menn að reyna að finna þetta í Biblíunni, en finna hvergi. Hvað að? Þetta vegna þess að einhver staður á einhverjum tíma var einhver svona annars hugar og var að tala út frá Biblíunni eitthvað sem hann hafði ekki fullan skilning á, og það varð út úr því einhver afbökun sem kitlaði eyrun, það margt sem getur kitlað eyrun, og þannig bara það að ef orð frá mér að þér kitla eyrun, þá höggum við eftir þessum orðum. Það nú málið. Og þetta ástæðan fyrir því að afbökunin kemst að, og svo bara helst hún þar. Þetta svo sem stafið fyrir þessi orði Guðs, þegar drottinn var að ásaka fariseiana og kennar þá sem áttu að kenna lýðnum eitt og annað sem þeir voru að segja, og hann sagði nú bara beinum orðum að þeir hefðu með þessu verið að afbaka orð Guðs. Þeir hefðu sem sagt bara fært orð Guðs úr stað, búið til rými fyrir afbökunina, og hún var sú sem að kennd var.
Og í raun og veru sagði drottinn þegar hann heyrði þetta, vitum við, hvaðan er þetta komið? Og hann bara hvolfdi sér yfir blessaða mennina og vegna þess að hann náði með því að gera þetta, náði hann að teygja orðið inn aftur og kenninguna eins og orðið talar kenninguna. Og ef þú vilt vera sanngjarn í garð orðsins, þá leyfirðu alltaf orðinu sjálfu að tala. Þitt hlutverk er, og mitt og okkar, að tala þetta út sem að orðið segir og mögulega og hugsanlega þær útskýringar sem að ræðumanni er gefið. Og ræðumanni er gefið starfsins vegna alls konar útleggingar því honum er ætlað að fræða menn og konur það sem orð Guðs er að tala. Það er nefnilega hlutverkaskipti í ríki Guðs eins og við vitum. Og við vitum að embættin þó þau séu mörg og þó þau séu öllu jafn mikilvæg í sjálfu sér í heildarmyndinni, þá eru samt þessi í þessari stöðu og annar í þessari stöðu svo framvegis. Og þeir sem að tala Guðs orð, ég vil ekki taka undir það að þeirra ábyrgð sé eitthvað meiri en annara kristinna manna. Eina sem að ræðumaður þarf að vera undir er bara afli lifandi Guðs. Með öðrum orðum, það sem hann þarf að gera er að trúa á Jesú. Og hvaða kristinn maður þarf annað í sinni trúargöngu en að trúa á Jesú? Og segðu mér þú munin á honum og henni sem hefur það embætti að tala út orð Guðs og hinnar sem hefur bara aðra þjónustu til að mynda uppörfa og hvetja. Bæði eru undir því afli og þeirri kvöð að þau verða að trúa á Jesús. Og sá sem sér umönnunina, hann getur rétt eins og ræðumaður klúðrað sinni þjónustu. Drottinn er með í umönnunni frá A til Ö, en ég með klárleika mínum innan gæsalarpa vilja gera þetta aðeins öðruvísi. Og það kannski hefur alveg þeirra öfug áhrif við það sem það átti að gera. Í stað þess að manneskjan fái hjúkrun, þá bara leiðist henni þessi umönnun og við verðum bara að hugsa ekkert annað en að henni bara ljúki og manneskjan fari. Þá hefur eitthvað skolast til. Þannig við sjáum að ef við erum ekki með trúna efsta í öllu sem við gerum og orð Jesú efst í hjarta voru, að þá erum við á stað í raun og veru þar sem allt getur gerst á. Það er með þessum hætti sem klúðrið, afbökunin, kemst inn. Já, afbökunin getur líka verið í þjónustunni, sé hún ekki rétt gerð. Aftur komum við á orðinu mikilvæga að trúin sé nauðsynleg. Hún er nefnilega svo nauðsynleg að það ætti ekkert annað að komast að hjá okkur heldur en þessi nauðsynlega trú í hvaða embætti sem við þjónum og gerum. Köllunin er Guðs. Hann kallaði mann og annan til þjónustu og köllunin er alltaf grafalvarlegt mál sem segir við mig og okkur, þetta kallaða fólk, við verðum að sinna okkar köllun. Við verðum að gera það undir afli trúarinnar númer 1, 2 og 3. Með öðrum orðum, köllunin krefst þess að ég sé dáinn sjálfum mér á meðan ég er að starfa við mína köllun. Og þetta gildir ekkert einhvern einn.
Þetta gildir allar þjónustur sem söfnuður þarf til að geta staðið undir nafni sem söfnuður. Og söfnuður hefur margvíslegum þjónustum að gegna. Kannski finnst einhverjum að þessi þjónusta að tala sé mikilvægust, en ég ekkert viss það að Drottinn líti það öðrum augum en bara aðrar þjónustur. Allar þessar þjónustur, hver sem það hún miðar við það að Drottinn sé opinberaður og hann sé dýrlegur gjör. Ekki bara í ræðunni, heldur á öllum stöðum. Bara nefndu þjónustuna og þú getur sagt og eftir, ég þarf að opinbera Drottinn í þessu verki sem ég í. Sjáu ekki hvernig Drottinn vill svona koma að hugsunum hjá okkur sem bendir svolítið mikið á hann, á fyrst og fremst hann. Og þá sjáum við að þessar þjónustur eru allar mikilvægar. Það eiga allar að segja að þessi einstaklingur sem þjónar sé fyrst og fremst Jesú barn. Við sjáum að við eigum ekki og megum ekki vinna þetta með hangandi hendi. Við eigum ekki og megum ekki vinna þetta með þeim hætti að þetta sé bara enn eitt verkið, enn eitt sunnudagurinn, enn ein spilamennskan, enn ein dyravarslan, enn ein þetta og enn ein hitt. Þetta segir mér það að ég þarf að viðhalda öllu þessu í mér. Og ég þarf auðvitað að vera viss það hver köllun mín og stíga síðan út í hana. Og ég þarf að vita hver köllun mín og ég þarf að gefa Guði alla dýrð. Og ég þarf að standa mig í minni þjónustu. Og ég verð að vita það að þjónustunni ætlað að vera til gagns fólki sem að þiggur þjónustuna. Gagn að hvaða leyti? Fyrst og fremst að viðkomandi fái snertingu af höndum lifandi Guðs. Já, þú getur fengið snertingu af höndum lifandi Guðs með orðum ræðumanns. Bara með því sem hann talar. Og það fer inn í hjartaðið og það byrjar eitthvað að gerast þar sem að vegna þess að hönd Drottins fylgdi orðinu í raun og veru. Allar hinnastöðurnar geta gert nákvæmlega sama fyrir einstakling. Þannig að við sjáum að við getum ekki unnið þessi verk með hangandi hendi. Við verðum að vera með trún á þeim stað sem að opinberar og þráir heitast af öllu að opinbera dýrð Drottins. Hvar sem við erum. Ekki einmitt þetta sem við höfum misst svolítið niður? Ekki einmitt þetta sem að til að mynda þessir farisear sem að voru að afbaka kenninga Drottins, og gerðu það margvíslega, að Drottinn ákveður það í dag að núna ætla hann að hreinsa þetta út. Ekki fólkið, heldur þessar kenningar. Og hvað? Taka þær kenningar inn sem að það eiga að vera. Heiðra skaltu föður þinn og móður. En þeir voru búin að afbaka hana, þessa kenningu, og gera óskiljanlega. Ég man ekki alveg hvernig hún orðið, en þú getur séð þetta í Guðspjöllunum og bara lest þetta. En hann sem sagt hjó eftir þessu og hefði því getað sagt, heyrðu, byrju, hvaðan þetta komið? Af hverju það að kenna þetta? Þið það afbaka orð Guðs. Og ef að þjónustan ekki í lagi, þá má segja sama hana
að við erum að afbaka þjónustu Guðs. Það eigum við ekki að gera. Það höfum við ekki leyfi til, frekar en önnur Guðs börn. Þannig að við sjáum strangt til tekið að þessar þjónustur eru allar mikilvægar. Að ein þjónusta er ekkert æðri annarri þjónustu. Við bendum á ræðumann vegna þess að það er bara þannig með hann að hann verður svona áberandi staður í söfnuðinum. En þjónusta hans er mikilvæg vissulega. En þjónusta djáknans er það ekkert síður. Þjónusta matreiðslumannsins er það ekkert síður. Þjónusta barnastarfsins er það ekkert síður. Eða fólksins sem stendur upp á sviði og syngur fyrir okkur. Þetta eru allt saman þjónustur sem eiga hver og ein að lyfta upp nafninu Jesús í þá lífi viðkomandi. Og þetta segir mér það að við verðum að búa svo hnúta að Drottinn lifi í hjartan okkar. Þetta er alltaf sama áréttingin og hvatningin og sömu orðsögð að þetta skuli vera haft uppi. Þannig að þú ert búin að heyra þessa ræðu sennilega síðan þú frelsaðist og fórst að hlusta og höggva eftir orði Guðs. Þannig að við sjáum að Drottinn veit alveg hvað hann er að gera. Hann veit að betur en allir aðrir, hann þurfi stöðugt að vera hamra á þessum þáttum sem við ættum að geta sagt við okkur að við værum nú búin að ná, en við erum ekki búin að ná og það þarf ekki langa skoðun til þess að staðfesta þetta. Er það ekki annars rétt? Við erum endalaust að glíma við þessa þætti. Já, ég eftir 32 ár stend mig ofta því að þurfa að tósa þetta allt saman upp. Ég er bara eins og þú. Það rekur jafn mikið á mínar fjörur eins og þínar fjörur. Og ég líti ekkert á embætti mitt sem eitthvað merkilegra og æðra einhverju öðrum embættum í söfnuðum. Mér er bara ekkert leyft slík hugsun. Þvert á móti, þá segi ég, þessar stöður eru jafnar, við þurfum öll að opinbera dýrð Drottins í verkum okkar, orðum okkar ef við erum þeir sem tölum, og svo framvegis og svo framvegis. Allur hringurinn, hann þarf að lokast á þessu orði að opinbera Drottinn, þessum orðum er réttara sagt. Það er það sem við okkur er ætlað. Þannig að goggunarröð þarna frekar en annars staðar í kirkjunni á ekki eiga sér stað. Við erum öll jöfn. Og við segjum þetta í góðaskapin okkar, þegar við þykjumstum vera alveg svakalega mikli guðsmenn og guðskonu, þá segjum við þetta. En svo í öðru orði erum við að tala allt annað. Kannski. Þessu þurfum við öll að deyja. Og við förum að meta stöðurnar þegar við förum að sjá þær með augum Drottins. Og hvatningin er alltaf sama. Gefum orði Guðs meiri gaum. Og hendum út frösum sem eiga ekki stað í orði Guðs, hendum þeim út, þá kemur rými fyrir það sem á að vera þar og setjum það þar. Akkur koma þessi frasarinn sem er ekki í Biblíunni, eins og vorum að tala í upphafi, þá er það mögulega vegna þess að þeir sem að ræða málin, tala, er ekki vel að sér í orði Guðs.
þeir hafa fengið utan að frá sér einhver orð sem þeir finnst, vá, þetta nú bara nokkuð gott og það getur alveg verið það mjög gott og allt það. En þó eitthvað sem mjög gott, svakalega flott, en ekki í Biblíunni, þá á það ekki heima þarna. Gæti átt heima einhvers staðar annars staðar, en aldeilis ekki þar sem orð Guðs flutt. Það þarf að vera einskorðað við það sem að Biblían að segja. Er eitthvað erfitt að skilja þetta? Það held ég ekki. Mér finnst það ekki erfitt. Þess vegna þurfum við að láta þessa virðingu fyrir því sem Guðs vaxa í okkur. Og þegar þú berð virðingu fyrir einhverju og þegar virðingi fyrir að vaxa af þessu einhverju sem við segjum að bara Biblían, þá viltu líka keppa eftir því að það sem þú ert að tala í Jesú nafni sé bara það sem að orðið að segja. Og þú ferð ekkert neitt út fyrir þá línu. Bæði ertu að verja sjálfan þig með þessu því að orðið ver sig sjálft. Og þá getur þú líka sagt, ef einhver kemur til þín og bendir þér á, þá getur þú sagt, hei, þetta stendur í orðið Guðs, bara lestu það sjálfur. Þannig að orðið líka til þess að fría okkur sök. Því við vitum að ákærandinn út allt. Og hann gæti komið að þér og örugglega kemur ofta að þér og að fólki, hann náttúrulega stundu talar það kringum þetta til þess að mögulega það berist þér, kemur ekki beint að þér, heldur talar við einhverja sem eru svona veikari en þú og þeir koma til þín og benda þér á þetta og þú segir, alveg viss, þú verður að vera viss, heyrðu, þetta stendur í Biblíun, þú getur bara að lesa þetta sjálfur og sjálf þar. Og þá ertu komin á allt annan stað í málinu. Biblían, orð Guðs og mun verja sig sjálft. En mín ábyrgð að tala ævinlega út frá orði Guðs. Það það sem að Drottinn vill að ég geri. En geri ég það? Sjálfsögðu geri ég það. Ég ljá ekki máls og öðru. Og ég hef lagt á mig þá vinnu sem þarf til þess að vita svona upp og niður hvað Biblían Það mun Drottinn staðfesta með mér að sé, og það hef ég gert. En við erum hérna líka til þess að leiðrétta ef einhvað eru uppi sem stendur ekki í orði Guðs. Og þegar við erum á þeim stað, erum við svo oft áður í sporum lifandi Guðs sem við lesum að gerði þetta. Ekki bara í orðum, heldur líka í verki. Við munum eftir því þegar hann gekk inn í bænahúsið. Og þar voru menn bara komið með sölumarkað. Og alveg ljóst af orðum Drottins að þar voru ekki heiðarlega alltaf vinnubrögð við höfð. Þegar við gert bænahús föður míns að ræningjabæli, sölubúð og ræningjabæli. Þannig við sjáum að þeir sem voru að selja þar og selja þar voru ekki alltaf með rétt við í sínum sölumálum. Þeir voru kannski með falska vigt og svo framvegis. Ræningjabæli, tala Drottinn Og hann gekk svo langt í þessu, hann sópaði þessu bara öllu út. Á meðan að var þar, hratt borðum víxlaranna og svo rak hann skepnunum bara út sem átti að selja og voru þessi söluvarningur hluti af honum. Hann hreinsaði út að því honum ofbauð að menn skyldu hafa gert bænahúsið sem var byggt til þess að biðja, sem þjóðirnar átt að koma inn í og biðja sameiginlega til lifandi Guðs,
að einhverju allt öðru. Og ekki sama með orð Guðs þegar við komum inn með kenningar sem aldeilis ekkert frá Biblíunni, að við erum í raun og veru bara búin að gera þetta vissu ræningja bæli. Og hver það sem réttir hlutina við? Hver rétti við bænahúsið og fekk það aftur á sinn stað sem þá bænahús? Jesús sjálfur. Og hann gerir það líka með sitt orð. Það er hann sem réttir það við og réttir það af, ekki ég. Kann að vera að orð frá þessum manni séu þá orðin sem að kannski hreyfa við þannig að því sem er rangt ýtt til hliðar og þessu rétt að komi við fyrir þar. En verkið sér drottinum sjálfur. Og hann að nota fólk til að tala, í þessu tilvíki að tala, því hann vil opinbera sjálfan sig í gegnum það sem sagt er. Mitt hlutverk að tala þetta og halda mér í lagi hvað trúna varðar. Og þetta er daglegt viðfang, kenni ég og segi ég alveg hiklaust. Menn sem að taka sig frá fyrir drottin, þú hefur heyrt þetta orð, skulu þá taka sig frá fyrir drottin. Og að taka sig frá fyrir drottin merkir það að þú ert í raun að gefa yfirlýsingum að drottin muni sjást í gegnum þig og þín verk og þín orð, hvert sem hlutverkið er innan safnaðarins. Og ekkert minna en það. Og það er hægt að lofa því að taki menn upp þessa afstöðu, má lofa lækningum og leysingum af alls konar tegundum og sortum. Þetta liggur allt í loftinu. Alveg nákvæmlega eins og við sjáum í orði Guðs. En við sjáum þetta ekki mikið vegna þess að okkur skortir svo oft trú. Og einhvern veginn næst ekki þessi hugsun almennilega upp að þetta sé eitthvað annað en bara vesen að vera að standa í þessu. Okkur illa við allt vesenarlega. Þannig við sjáum að margt er það sem drottin vill að við deyjum. Hann hefur enga aðra sýn en hana að kirkjan sín, söfnuðirnir sínir, séu það sem hann talar um. Og hann segir það aftur til orðsins. Og það er einmitt það sem hann að vinna að núna, að söfnuðirnir, ég og þú og hinir, förum aftur til orðsins. Og ítum út frössunum sem að Biblían staðfestir ekki og komum orðunum sem þar eiga að vera fyrir á þeim stöðum sem þeim er ætlað. Þannig að við, kæru vinir, erum án afsökunar. Og það er ekkert verið að hvetja menn til þess að standa í einhverjum afsökunum. Það fráleitt verið að hvetja til þess, en það löstur og hver nennir svo sem að vera að standa í einhverjum afsökunum. Afsakanir eru ekkert annað en annað orð yfir vörn. Sá sem er að afsaka sig er leið í vörn. Af hverju viljum við vera í vörn? Af hverju? Að því einhvað í okkur hefur kannski hreyfst og við teljum að einhvað í okkur sé ekki rétt. Og það getur vel verið að einhvað í okkur sé ekki rétt. En af hverju viljum við toga og leita eftir því? Við skulum allavega, ef við gerum það, hafa líka með þá til þess að eitthvað sem er þá rétt
því allir menn eru nú á þeim stað að þeir gera nú líka rétt. Ef þeir vilja vera að toga upp ykkur afsakanir vegna þess að þeir eru ekki alveg vissir hvort þetta var rétt, þá skulu þeir vera með hitt alveg á hreinu og nefna það og líka fyrir sjálfan sig. Við höfum ekkert að leyfa skömminni neitt bara að koma yfir okkur vegna þess að einhver sagði eitthvað. Við þurfum að vera menn og fólk til þess sem að stendur gegn því. En aftur á móti viðurkennir ef einhvað er að og erum fyrst til og leið og við sjáum að þá viðurkennum við þetta og segjum að við munum ekki gera þetta aftur. Það er ákvörðun. Það er yfirlýsing upp til himins Guðs. Og ef hann sér viljan til verksins þá mun hann koma á staðinn og þið farið saman í verkefnið sem að styrkir þetta sem að fékk þið til þess að vera alltaf með afsakanir á vörunum. Hættu því bara. Og ertu bara viss það að það sem þú ert að gera sé rétt. Það er að geta það allir menn. Og þetta er eitt af því sem að Drottinn vill að við séum undir. Hann vill að við séum bara undir afli sannleikans. Og sá sem gengur þar þarf ekki að afsaka sig neitt. Þá er heldur engin hætta á því að Drottinn komi öllu sínu veldi og spyrji mig, heyrðu konar minn, hvaðan er þetta komið sem þú ert að segja? Eða þá að hann kemur til mín og segir, konar minn, ég er að heyra skelfilega hluti þig. Og hann krefur mig svara og kemst að því að þetta er því miður rétt sem hann heyrði. Þá segir hann við mig, ég get því miður ekki leyftir að gegna þessu embætti lengur. Og hann víkur mig til hliðar. Hvernig viljum við þetta endi? Ég vil bara að það endi vel. Og ég veit hvað ég þarf til þess að endi vel. Ég þarf að vera með opið á Drottinn, opið hjarta til Drottins og hann talar inn í þetta hjarta og styrkir það sem að þarf að styrkja og betrumbætir það sem þarf að betrumbæta og hrindir því út sem það á ekki að vera. Þetta er þessi eðlilegu samskipti augliti til auglitis við lifandi Guð. Þannig við sjáum að það er vinna, það er full vinna að þjóna Guði. Sá sem ekki vill vinna, segir orðinu, á ekki mat að fá. Þetta tel ég líka eiga við orð Guðs, rétta kennslu, sannleikan. Þú þarft að vinna, þú þarft að hafa fyrir þessu. Og þá líka færðu þennan mat. Það er talað kræsingar í orði Guðs. Hlaðið borð kræsingum. Og mér og þér erum boðið að þessu borði til að neita af því. Hvað er verið að tala um? Það er verið að tala ákveðna vinnu. Þú þarft að koma þér að þessu borði. Ef þú situr bara heima og það var nú svakalega verið að koma að matarborði Drottins og ert bara þar, þá náttúrulega étur ekki mikið. Verkin þurfa nefnilega að tala líka. Og þá fer ýmislegt að breytast. Af verkunum mun trúin vaksa, af verkunum mun trúin styrkjast, af verkunum mun trúin eflast og þú verður vissum að það sem þú ert að gera, hvort sem það er að tala út orð Guðs eða hvaða aðra þjónustu sem þú innir að hendi, að þetta er allt saman samkvæmt vilja Guðs. Og þú mátt vænta alls konar kraftaverka. Við munum eftir þegar Drottinn kom að einhverju manni, já þeir strákarnir voru að reyna að reka út illan anda var það ekki að dreng sem var haldinn einhverju
ég man ekki alveg hvernig þetta var, og hann sem sagt kemur og skipar þessum anda út og hann bara fer orðalaust, ræk upp eitthvað óp og fór. Hann sagði við þá: þér hafið ekki næga trú til að gera þetta verk. Ef að þeir hefðu haft næga trú á þessu andartaki, þá hefði Kristur aldrei fengið þessa beiðni frá þessum föður, þessa drengs, að hann gerði þetta sjálfur. En þeir eru í hans stað, og það má því segja, ef að trúin er bara uppi, að Kristur sé sjálfur að reka út af manninum. En til þess að eiga þetta, þá þurfum við þessa trú. Trúin kemur af því að við erum í nánu samfélagi við lifandi Guð. Hvar? Þar sem við erum. Og þá líka lyftast fjöll og tré feykjast koll. Og svo framvegis. Aftur komum við að þessu fleyga orði: trúin er nauðsynleg. Þannig við sjáum mikilvægi þess að vera umfram allt vel að sér í orði Guðs. Vel að sér í orði Guðs útilokar að frasinn komist inn og íti orði Guðs til hliðar, heldur helst orð Guðs þar sem það var sett í bókina. Þetta er í raun og veru ekki flóknara heldur en þetta. En mitt að sjá þetta með þessum augum, og við erum ennþá að tala þetta, að við þurfum að sjá þetta þessum augum eftir 32 ár hjá þessum manni í trúnni, og það er full ástæða til þess að árétta þetta fyrir sjálfum sér. Ég þarf ekki að útskýra það neitt sérstaklega af hverju það er. Það er svo margt sem er að íþyngja okkur yfir einn dag. Og þannig bara líða dagarnir. Við erum ekki inn í þessu friðaríki drottins nema að hluta til. Það er ekki hér nema að hluta til, partur af því. Við fáum ekki nema smjörþefinn af ríki Guðs, en við fáum þó smjörþefinn af því. Og það birtist okkur þannig að við verðum fyrir þessum yndislega friði og vellíðan inn í okkur. Það er ríki Guðs í manni. En við stoppum yfirlega stutt þar, allt og stutt, segi ég. Og þá byrjar allt þetta, öll þessi gamla ólga, gömlu hugsanir, gömlu áhyggjur og alls konar kendir og fýsnir sem að vaða í okkur. Þannig að við erum alltaf að berjast við þetta Guðs orð til þess að það haldist þar sem það á að vera. Og svona er ganga manns með lifandi Guði. Og þetta veit Guð. Og þess vegna þreytist hann ekki á að segja: eigum daglegt samfélag ég og þú. Ég og þú, segir hann. Og hann gaf mér meira, hann gaf mér heilt samfélag. Hann segir: ræktu það. Gerðu fólkið að vini þínum. Láttu þér þykja vænt það. Elskaðu þetta fólk. Af hverju? Af því að ég elska það, segir Drottinn. Hann vill að ég sé í þessum fótsporum sínum og loki hringinn með fótsporum hans. Ég taki allt inn sem þar á að vera og skilji ekkert eftir. Og þessi frasar sem hafa ítt orði Guðs burt geta það ekki lengur. Það er annað komið inn
og sem heitir réttur boðskapur. Og það ekki það sem við viljum? Við viljum hafa réttan boðskap í kringum okkur, í Jesú nafni. En við segjum þetta gott og Konráð Rúnar Friðfinnsson þakka fyrir sig og heldur þessu góða verki Drottins áfram.